semuanya, kali ini saya mau mereview sebuah produk yaitu obat minyak kayu putih plus kustul hindi 8 in 1 atau biasa disebut obat MKP. Obat MKP ini mengandung 8 ekstrak herbal alami, antara lain ada kayu putih, eukaliptus, propolis, daun bidara, minyak zaitun, daun mint, kustul hindi, dan juga habatus sauda yang bermanfaat untuk masalah pernafasan serta dapat membunuh virus di dalam tenggorokan, mengobati batuk, flu, dan pilek, mengobati sakit kepala, melancarkan fungsi peredaran darah, menetralkan fungsi lambung, dapat mengaktifkan syaraf di kepala, mengobati alergi seperti gatal-gatal dan masalah kulit lainnya, dapat juga digunakan sebagai aromaterapi atau essential oil, dan insya Allah dapat mengobati pasien dan penyintas COVID-19 serta meningkatkan imunitas tubuh apabila rutin dihirup atau diteteskan pada minuman. Nah, untuk cara penggunaannya bisa langsung teteskan saja ke telapak tangan, 3 tetes, 1, 2, 3. Langsung digosokkan saja dan dihirup sedalam-dalamnya. Aromanya yang kuat dapat membantu jika ada masalah hidung mampet ataupun masalah pernapasan lainnya. Bisa juga dengan cara diteteskan langsung ke tenggorokan atau dicampurkan ke air hangat 3 tetes. Air hangat ya, tinggal diaduk. Nanti untuk uapnya bisa dihirup dan airnya bisa langsung diminum. Bisa juga diteteskan ke masker dan digunakan setiap seperti biasanya. Nah, untuk 8 bahan alami yang terkandung di obat MKP ini memiliki masing-masing manfaat. Yang pertama ada kayu putih. Kayu putih baik untuk pernafasan, dapat meredakan batuk, antibakteri, dan antioksidan. Yang kedua ada eukaliptus. Eukaliptus dapat memperlancar pernapasan dan antibakteri. Yang ketiga ada propolis. Propolis mengandung zat aktif yang berfungsi sebagai obat berbagai penyakit secara alamiah. Yang keempat ada daun bidara. Daun bidara dipercaya dapat melegakan pernapasan, melancarkan aliran darah, antibakteri, dan antivirus. Yang kelima ada minyak zaitun. Minyak zaitun memiliki sifat antioksidan dan mengandung vitamin E. Yang keenam ada daun mint yang dipercaya dapat melegakan pernapasan dan sumber zat besi. Yang ketujuh ada kustul hindi yang berfungsi untuk melegakan pernapasan, antibakteri, dan antivirus. Dan terakhir ada habatus sauda yang dipercaya memiliki sifat antibakteri dan antivirus dan dapat meningkatkan imunitas di dalam tubuh. Nah, itu dia adalah komposisi maupun manfaat yang terdapat di dalam obat MKP ini. Jika berminat, bisa langsung order dan konsultasi ke nomor yang ada di deskripsi ya. Jangan lupa untuk subscribe, like, comment, and share video ini. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.